Tui-ā-nuku, tui-ā-rangi, tui-ā-whāriki tiki Hawaiki, a Tāne-ruanuku te wāhi e roa te ika pipī, ka toko te rangi, ka marangai te ao, tīhei mauri ora. A nau mai, kuhu mai, whakatau mai ki roto i tēnei whare ako ā-ipurangi o Ako Panuku. Koinei te reo, koinei te karanga o Ako Panuku e whakarangatira nei i a tātou, e kimi tonu nei o tātou waewae i roto i ngā pāhekeheketanga o te wā. Ko tātou katoa tēnei e tangi tonu nei, e mihi tonu nei, e poroporoāki tonu nei i ngā kōiwi Matariki kua riro atu, kua whetūrangitia i ngā marama kua taha i a tātou e noho taratahi nei i ō tātou kāinga. Arā, mā tātou e huihui nei ngā whāruarua kua whakarerea mai e rātou e whakakī kia ora tonu ai tō tātou reo rangatira, kia ora tonu ai a tātou tikanga kia matomato tonu ai te tipu i te māra o mātauranga, ngā manaakitanga ki a tātou katoa. So welcome along everyone to this Ako Panuku live webinar. Uh, my name is Te Aorangi Murphy Fell. He uri nō Ngāti Kahungunu uh, ki Wairarapa, nō Ngā, uh, Ngāti Apa, uh, nō Ngāi Tahu, and I'll be your host for today's webinar. So if you have any problems uh, during the webinar, please drop me a message through the chat function, uh, or if for any other reason you drop off and you can't get back in, the Ako Panuku phone number is in your chat box, so please note this down. Uh, we're very fortunate today to have a panel uh, of NZQA uh, and Ministry of Education staff available to us, uh, each of whom have generous, uh, generously offered their time uh, and expertise to support Ako Panuku teachers. Uh, we're also very fortunate to have Whaea Awhina, uh, who many of you will know, uh, as you will have met her in previous Ako Panuku forum, no doubt, um, as our panel host for today to facilitate the discussion. Nō reira, nau mai haere mai koutou katoa, kai a koe Whaea Awhina. Kia ora, tēnā koe Te Aorangi. Ā, tēnā rā koe Kari i ō kupu mihi ki a tātou e hui nei i tēnei ahiahi. Ā, nāu tātou i whakatau, nā reira tēnā rā koe ā, Te Aorangi, ngā mihi. Ā, oti anō ā, koutou e, e hono nei ki tēnei kauhaurangi i tēnei ahiahi, nau mai haramai. Āe, waimaria katoa mātou o Ako Panuku oti anō a, a, a Haimata. A, I konei, a, i tēnei wā, a, ko ngā, ngā kaikawe, ngā kaihāpai, ngā ringa raupā a, o te, te whare mātauranga. A, e, e wātea nei a, ki te, ki te whakakōrero me kī i ngā kaupapa, a, ki te whakautu pea i ngā pātai mehemea he pātai wā koutou, nā reira āe, waimarie tonu mātou a Kopanuku, a, ka tika me mihi atu ki a rātou. Nā reira, ā, tēnā i mua i te, te karawhiu o te kaupapa, ā, ka tukuna atu te wāhi ā, ki tēnā, ki tēnā o wā tātou kaikōrero, ki te whakamōhio mai ko wai nō hea, ā, kātahi ā, ka tīmata te whakawhitiwhiti kōrero i te kaupapa nei. Nā reira, tēnā, ka tukuna atu te wāhi te tuatahi Nikau ki te whakamōhio mai ko wai nō hea. Kia ora. Whakaati kei ngā ihoiho o ngā tihi whakarongo kōrero o Te Ika-a-Māui tae atu ki Te Wai Pounamu. Nau mai, haere mai, tauti mai. E rere atu nei te karanga a te reo rangatira ki āna apataki, ki āna kaihāpai, ki tana hokowhitu, kia ōpiti ai tātou, ā, tā tātou noho ki roto ki tēnei whare rokiroki ako panuku o Haemata i te ahiahi nei. Nō reira, kei ngā ringa tōngakingaki o tātou nei kura, kei ngā kaiurungi o tēnei kaupapa huia kaimanawa, aku whakatiketike, tēnā rā koutou katoa. Ko Nicole Hura tōku ingoa, he iti tēnei nō Ngāti Hine, nō Ngāpuhi, nō Ngāti Koroki Kahukura, nō Ngāti Ranginui anō hoki. He kaiaromātairua ahau mō te reo rangatira, ā, ka mutu he kaiako hoki ahau, ā, ko au hoki te kaitakawaenga ki te tumuaki ki tōku nei kura. Nō reira, tēnei te mihi kau atu ki a koutou katoa. Tēnā koe Nicole. Nihi! Tēnā rā koutou, kua tae mai ki tēnei o nā whakaaturanga, tēnei o nā kaupapa. Nō reira, ko Nehi Tūkapua tōku ingoa, nō roto i te whāruarua o Ruatāhuna, ko hau te kaitakawaenga o te reo rangatira. Ngā mihi. Ngā mihi. Kia ora. Nihi, Rona. Tīnā koe, Rona. Uh, kia ora koutou katoa. E, tuku atu nā mihi ki a koe Te Aorani, nāu tātou i whakatau. Tēnei o tātou kaupapa. Uh, ki nā kaiako hoki kua tae mai ki te whakarono ki nā kōrero e mihi tēnei ki a koutou. Um, ko Rona Lawson tōku ingoa. Ko au te kaiwhakahaere o nā kaiaro mātairua mo te Marautana o Aotearoa. Kia ora koutou. Kia ora Rona, tēnā koe. Kei a koe mate haere? O kāti, tēnā tātou, ā, tika tonu ana, e tautoko ana ngā mihi ki a koe um, Te Aorangi, uh, mō e whakarite nei i a tātou i tēnei rā. Um, hoa nō, tēnei uri nō Waikato Maniapoto, uh, he School Relationship Manager, tērā taitara tino rongonui, uh, hoa nō he shrim noa hoki au, uh, he, he ringaringa, he, he waewae, he ngarengare, uh, ki ngā mea e mōhio ana. Nō reira e mihi ana ki a tātou i tēnei rā. Kia ora. Tēnā koe mō te haere otia nō koutou ko ngā kaikōrero i te rangi nei. Tēnā koutou. A kāti, um, ana, kua, kua mōhio ke uh, tātou uh, i waihangahia ētahi rauemi uh, hei hāpai uh, i tā te kaiako kawe i te mahi aromatawai uh, i te wā o te noho taratahi, i te wā o te, te rāhui nui me kī. Ā, nā reira, tēnā ka tukuna atu te wāhi ki a koe, Nicole, ā, ki te whakamārama mai, ki te whakamārama atu ki te minenga, ā, tēnā he aha ērā rauemi, ā, he aha te pūtake o aua rauemi, ā, ka pēhea hoki te whakamahi i aua rauemi. Tēnā, kei a koe. Kia ora, Nicole. Kia ora whaea. A kāti ko te wāhi ki ahau i te rā nei, he matapaki i ngā kōrero mō te whakahaere aromatawai i te tau 2020. Uh, ko tētahi o ngā urupare a NZQA ki te COVID-19, he waihanga rauemi hei āwhina i ngā kaiako ki te whakahaere i ngā aromatawai mō te NCA i te wā o te rāhui nui. Nā, e mārama ana ki au, e kore pea wēnei rauemi e tino hāngai ki ngā āhuatanga o te wā nei, ā, nā runga i te mea kua auraki mai ngā ākonga ki te kura. Ka mutu kua puta tātou i ngā taimahatanga o te pae mataara tuawhā. Engari kāore i ārikarika ngā hua me te āwhina nui kei roto i ngā rauemi nei. Nā, ko ngā rauemi e kōrerotia nei e au, ā, he mea tūhono atu mā te pae tukutuku a NZQA. Hoi anō tau he ā, haere ki tēnei whārangi pae tukutuku ka pei ai i te wāhanga subjects. Nā, ka tahi atu ki tēnei whārangi, ka pāwhiri anō ai i te reo rangatira, ka puta mai ngā rauemi e kōrerotia nei ana e, e hau. Nā, ko tētahi o ngā rauemi tuatahi i waihangatia ai whai muri i te katinga o ngā kura i te Maehe, ko ngā Remote Learning and Assessment Matrices, arā, ko te taukopa mō te reo rangatira tā koutou e kite nei. Ā, i taua wā, he wā tino piere nuku, he wā taimaha. Kāore hoki tātou i mōhio ka pēhea tātou i taua wā. Nā reira, ko te māherehere ki te nei koutou i waihangatia um, kia hāngai ki ngā aromatawai ā-roto, ā-waho hoki. Kua arotahi atu ki ngā paerewa mēnā e tareka ana te aromatawai ki te kāinga i te wā o te rāhui nui. Mehemea pai aua aromatawai a mo te wā o te rāhui nui, kua kākāriki te tae o aua aromatawai, ana, i konei. Ko ngā paerewa kua kikorangi me panoni, me urutau te paerewa. Ana kāti, mehemea he whero, me mahi kanohi ki te kanohi, koina ngā aromatawai a. Pai ake pea kia tatari rā anō kia hoki ki te kura, ā, ka whakahaeretia ai ērā. Nā, ko te waimarie nui, ko te painga nui o ngā mea a Paerewa Paetae, o te reo rangatira, he kākāriki katoa. Ana, a, a muri i tēnei kōrero, i tēnei a hui topa, ka tohatohaina tēnei panahiko ki a koutou katoa kua piri mai te rangi nei, ana kua ki te pāwhiri i ēnei paehono, ka kotahi atu koutou ki ngā rauemi uh, e kōrerotia nei e hau. A kāti, uh, ai, ahakoa kua puta tātou i te ike moke o te pae mataara tuawha, uh, he tino, he āwhina nui kei roto i, i tēnā taukopa, nā reira, um, hei tirohanga, hei whakaarotanga mā koutou a muri ake nei. A ka pai. A, nā, ki te pei koe i te reo rangatira, ka tae atu koutou ki tēnei a, whārangi ipurangi. Nā, kua whakamuramurahia ngā tūtohi kohi taunaki e kōrerotia nei ana e tātou te rā nei ki te kōwhai. Ki te kōwhai, ne, kei kona. Nā, mō ēnei uh, rauemi, I ērā ka puta mai tētahi rārangi o ngā tūtohi kohi taunaki. Mō ēnei tūtohi uh, kohi taunaki, me whai taunaki tonu ngā whakataunga a te kaiaromatawai. Ka taea e te kaiaromatawai te whai whakaaro ngā taunaki huhua i tua atu i ērā kei te ngohe, arā mai i ngā tūmahi ako anō hoki. Nā, mō ngā taunaki kohuku, arā, ngā taunaki partial evidence nei, e hiahia ana kia koni atu i te kotahi te tau ka hua E mōhio ana te kaiaromatawai ka taea e te ākonga te mahi te aromatawai anō, ā, e taurite tonu ana te taumata o tōna māramatanga. Mēnā e whakaae ana, ka whakawhiwhia ki te whakataunga. Hei tauira, ā, ko tētahi o ngā aromatawai, ngā paerewa paetae o te taumata tahi, te, turu, te urupare atu ki ngā tuhinga reo Māori. E kī ana te paerewa me mātua rima ngā pānuitanga rerekē, engari, nā runga i ngā āhuatanga o te pākati, mehemea kotahi rua noa iho uh, i kohia e koe hei taunaki ōkawa, aini pea ka taea ērā atu uh, te whakatutuki ma te whakakī te tau, uh, tūtohi kohi taunaki nei. He tauira, uh, he tauira noa tērā, engari ka kōrerotia te kaupapa rā whai muri, uh, whai muri iho i te, taku kauhau matua. Mehemea he pātai anō a koutou mō tērā, mō te partial evidence. Ka pai, uh, Koinei te āhua o te tūtohi kohi taunaki. Ā, nā, i waihangatia ēnei tūtohi mai ngā kōrero whakamahuki, arā ngā clarifications, ngā tauaro mahi, ngā annotated exemplars, ngā kura kōrero i puta mai i ngā aromātairua me te paerewa hoki. Kua āta wetewete ngā paearu, nei ngā paearu, o te paerewa kia kite ai te kaiaromatawai me pēhea nei e tutuki ai te paerewa hei te wā o te uh, rāhui. Pai, ana, ko ngā taunaki e taea ana, ko ngā mea i rangona e koe, i kitea raini e koe, nōu e whakaako ana, ā, matihiko nei, ā, nōu e whakaako ana i te kura raini. Ka pai. Ana, aini pea he mea kohi ērā taunaki i mua i te wā o te rāhui nui, i te wā o te rāhui nui raini, ā, i tēnei, māna i tēnei wā tonu. Ka pai. Hoi anō, he mea nui ki koutou. Ki te kore he taunaki mō te paerewa a paetae mō ngā akoranga kua oti kē, ā, koira rā te take o ngā tauwhi whakamana i te ako, arā te Learning Recognition Credits. Ehara i te mea, ā, ehara i te mea kua heke ngā hiahia. Rewa Paetae nā runga i ngā taunaki a tūtohi kohi taunaki nei, engari kua āta waihangatia ēnei rauemi hei āwhina i a koutou i ngā mahi aromatawai ki te āhua o te rāhui nui. He āhuatanga ēnei e āhei ana te whakamahi hei whakarāpopoto i ngā taunaki mō te pūrongo i te achievement i te wā kāore i taea te aromatawai ōkawa. Ana, me whakamahi te kaiaromatawai i tana whakataunga ngaio ki te whakatau mehemea e rawaka ana ngā taunaki ki te whakatutuki i te paerewa paetae ki tā te taumata ā-motu. A kāti, hei kōrero whakamutunga māku, ā, tēnā kāore mātou i te aromātairua i ā koutou Ki te tae mai he tūtohi kohi taunaki ā tērā tau, ka whakamihia tēnei engari ka kore e aromātairuatia. Ka aro kē te pūrongo ki ngā tikanga o te ako matihiko COVID-19. A kāti, ā, mehemea he, he pātai ā koutou, ā, tēnā, patohia ki te wāhi Q&A kei raro iho, ana ka ngana au ki te whakautu ā, i a tātou e hui topa nei. Ka mutu, ā, e tūhono ana tēnei panahiko ki ētahi pātai he rite tonu te puta mai e pā ana ki ngā tūtohi me ngā mahi aromātairua, Ana ka tukuna atu wēnei ki a koutou whai muri i tā tātou hui. Kia ora rā Whaea Awhina. Kia ora, um, te, ahakoa tō, tēnā koe, tēnā rawa atu koe, Nicole, um, me tērā whakamārama, e whakaarohia ake ana, um, i a koe e whakaatuhia mai ana ēnei pātai, uh, me ngā whakautu anō hoki, tērā he āhua pai ake pea mau tonu ēnei e, e, e whakamārama atu i tēnei wā tonu. Kia ora. Tērā pea ka, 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 uh, ka puta te whakaaro a ētahi o wā tātou kaiwhakarongo, ka hua ake pea he pātai atu anō. Ko pai? Kei te pai tēnā? Ai. Māramahia ake? Kia ora. Ka pai, nā reira, anei wētahi pātai kua tae mai um, mō ngā Tūtohi kohi taunaki. Me whakamahi rānei ahau i ngā tūtohi? Ko te whakautu poto, kahore. Kei konā ēnā hei rauemi āwhina i ngā mahi aromātairua ā-kura, pēnā raini koe ka hiahia ki te whakamahi i ēnā mō te pūrongo i te paetae arā te achievement. Ā, kia hea te nui o ngā taunaki hei whakawhiwhi, um, hei whakawhiwhi, oh, me whakatikau i tērā rerenga. Me whai, ā, hei whakawhiwhi i te paetae, me mātua whai taunaki tonu ngā whakataunga a te kaiaromatawai. Hoi anō, tā ngā kaiako whai whakaaro ki ngā taunaki huhua, pēnei i ngā ngohe ako, tēnā i te aromatawai noa iho. Ka whakahua te kaiako i ngā mea i kitea e rātou ki te tūtohi kohi taunaki. Hei tauira, tērā pea i te hono whakahaere koe i tētahi hui topa, te whakaako i ngā ākonga, ana, he whakawhitinga kōrero i haere, he kōrero raini i mau i a koe ki te hui toparā me te ākonga. Ā, pēnei i te kōrero whakamōhio mō te taumata tahi, pēnei i te kōrero pakiwaitara taumata rua, pēnei raini, ā, pērā i te whaikōrero rangatira raini, engari kāore i rīpenehia, ka taea e koe te tūtohi rā te whakakī ana ka mātua i tērā, mehemea ana ka whakapono, ā, mātou e whakamahi ana koe i tō whakataunga ngaio. Ka pai? He tau, pātai tuatoru, he taunaki kōhuku āku, arā he partial evidence. Ana kāore he wā anō ki te ākonga hei whakatutuki i ngā taumahi o te aromatawai. Nā reira, ka pai rānei taku tuku i te paetae? E rua ngā momo taunaki kōhuku, nē? Two types of partial evidence. Tuatahi, mō te taunaki kohuku mō ngā aromatawai me mātua whai i ētahi taunaki koni atu i te mea kotahi, pērā i te aromatawai urupare atu ki ngā tuhinga reo Māori i kōrerotia rā e au ināianei nei. Ko te pātai ia, ai, me hoki te kaiako ki tana whakataunga ngaio, whakaaro, e ngākau mai ana koe hei kaiako, e taea ana e te ākonga tēnei mahi te mahi anō, ka mutu, E taea ana e te ākonga te koke ki te taumata teitei ake, mehemea koe e whakaae ana, ā, e ai ana, ā, e taea ana te tauwhi te whakawhiwhi. Ka pai. Ka haere tonu ki te āhua tuarua, taunaki kōhuku, āhua tuarua. Mehemea he iti rawa ngā taunaki hei whakatutuki i ngā paearu, tē taea te paetae te whakawhiwhi. Mehemea horekau he taunaki e matea ana hei whakatutuki i ngā paearu, tē taea te paetae te whakawhiwhi. Koinā te pūtake o ngā tauwhi whakamana ako. Ā, kia koke ki te pātai tuawhā, aro mātairua i te tau 2020, he aha ngā mea kua panonitia? Ā, kia maumahara tātou, kua hīkina e te Mana Tohu Mātauranga ngā mahi aro mātairua mō te roanga atu o tēnei tau. Ehara i te mea me whakatutuki e ngā kura ngā tikanga aromātairua. Hoi anō, ā, e āhei ana ki te tuku aromātairua mō ngā kōrero urupare anahe. Nā reira, he mea kōwhiri te tuku tāpaetanga kōrero i tēnei tau, ā, ka kore ngā huanga o te aromātairua e tātarihia, e pūrongohia raini e te Mana Tohu Mātauranga. Ā, kāore e kore, he kōrero anō kei ā koutou kaitakawaenga ki te tumuaki, ngā principal nominees, āe, kāore e kore he kōrero anō kei a rātou e pā ana ki Pātai tuamutunga, ā, ka pai raini taku tuku i te tūtohi mō ngā mahi aromātairua? Āe, Mehemea ka whiwhi te kaiaromātairua i te tūtohi e whai taunaki tautoko ana, e taea ana ngā mahi aromātairua. He tūtohi hukihuki, ā, he iti rawa ngā taunaki hei whakatutuki i ngā mahi aromātairua. Ka whakamihi te Mana Tohu Mātauranga mai o te tūtohi e hāngai ana ki ngā tikanga ako o te Covid-19, engari ka kore ērā e aromātairuatia. Ka pai. Ana ka tukuna atu tēnei rauemi ki a koutou uh, whai muri i tā tātou hui. Hoi anō, mehemea he pakirehua anō raini a koutou, tēnā tukuna mai mā te pei te pātene Q&A kei raro iho uh, nei. Tēnā koutou. Kia ora, tēnā koe Nicole. Ka rawe, uh, he, he, nui, he nui ngā kōrero i roto uh, i ērā whakautu. Uh, nā reira e whakaarohia ake ana um, uh, mate haere, tērā pea ka, ka tahuri ake ki a koe. Uh, i te mea kua, kua puta atu tētehi, tētehi o ngā, ngā kōrero um, maha, me kī, i tā Nicole um, kōrero nei, ko te Learning Recognition Credits. Um, he, he kōrero atu anō tāu hai tāpirihia ake, hai ārahi i ngā kura, i ngā kaiako? Um, tērā pea ko te mea nui pea kia, uh, kia mahara tātou mō ngērā momo uh, tauwhi whakamana, uh, kāore i te hāngai ki te reo rangatira, ki te marau, kāore rānei, uh, nē, um, so not graded or linked to a particular a standard or a subject, engari he mea awhi i ngā ākonga, a, ākonga kia tutuki i a rātou a taumata tahi, a taumata rua, a taumata toru rānei, um, ā-tohu nei i te NCEA. Koira pea te, te mea matua mō, mō te taha ki ērā learning, kia mārama ai tātou. Um, nō reira, mehemea um, e rima whiwhinga uh, ka whiwhi te tamaiti mō te reo rangatira, uh, tētehi o ngā paerewa, kāre tērā uh, tauwhi whakamana e tāpirihia ana ki tērā paerewa, engari ka tāpirihia ki tana tohu e whāia ana i, e ia. Āe. Ā, mehemea e rua ngā taumata e whāia ana e te ākonga, he multi-level, nē, taumata tuatahi, ā, tuarua rānei, ā, ka whakawhiwhia, ā, ka tāpirihia atu aua ā, tauwhi whakamana ki te tohu e tata ana. Nē, mehemea e tata kē atu ana te tamaiti, te ākonga ki te taumata tuarua, tēnā i te taumata tuatahi, ka tukuna ki te taumata tuarua e tutuki ai a taumata tuarua. Āe. Kia ora, tēnā koe mate haere. Uh, nā reira e, e uh, koutou e whakarongo mai ana mehemea he, he, he pātai, uh, ka hua ake i te hēnengaro, um, tēnā ai, tukuna ki te Q&A, ki te chat rānei. Ai? Nā reira, um, tēnā ka, ka tahuri ake ki a koe Nīhi, uh, i te kōrero a Nikau uh, mō ngā āhuatanga uh, e pā ana ki te aro matawai ā-roto mō te reo rangatira. Nā reira, uh, he aha pea ngā kōrero uh, hei āwhina atu i ngā, ngā kaiako, uh, hei whakamōhio atu ki ngā kaiako mō te horopaki o te ā-waho mō te reo rangatira. Tēnā kai a koe e, e Nīhi. Kia ora Āwhina, tēnā koe. Uh, hoi anō mō nā kaupapa mō ngā whakamātautau ā-waho, ko te mea rerekē ko te titiro uh, ki te whakatakoto o te mahere uh, o te motu e kī ana ko te exam cycle timetable. Kai reira uh, ngā whakanekeneke me ngā kōrero me ngā rerekētanga uh, mō te taha ki te reo rangatira. I mua atu ko te reo rangatira kaupae tuatahi, te nuina o ā tātou uh, pepa, te mutunga o te, o te, o te tau kē, o te wāhanga o tēnei um, o ngā whakamātautau. Hoi anō, kua, kua whai whakaaro ki te nekenekehia wētai o ā tātou pepa, nā reira, tuatahi ake, kia matua mōhio koutou ki ngā wā e tū ai ngā whakamātautau ā-motu. Ā, ko ngā whakatakoto o wērā, wērā o ā tātou whakamātautau ā-motu, ka rererekē, ko tāu, ngā kaiako te titiro ki ngā paearu, ki ngā kōrero kai runa i te pae tukutuku o te Mana Tohu Mātauranga. Ā, ka, kai reira tonu ngā kōrero mō ngā mahi matihiko, ā, ko te kaupae tuatahi me te kaupae tuarua e titiro ana kia whakairihia ā, te reo rangatira kaupae tuatahi, ā, a Kenepea kaupae tuarua, ā, te reo rangatira i runa i te, te āhuatanga o ngā mahi matihiko. Nā reira, ā, mēnā he pātai, he kōrero rānei e hiahia ana te rongo, te kōrero, te whakaputa, tukuna mai. Tukuna mai ki a mātou, tukuna mai ki te tari. Kia ora. Kia ora Nīhi. Um, uh, ke, ke, kia, kia mōhio uh, noa koe, uh, kua āhua uaua te rongo mai uh, o ētahi i tō reo, kua āhua pātata mai koe pea ki tō mic. Kai te pai? Kia ora. Um, tēnā, um, uh, ko tētahi, nā, i a koe e kōrero ana a uh, Nīhi, uh, ko tētahi o ngā pātai uh, kua hua ake, um, e pā ana ki ngā tau aromahi ā-hiko, right. mō, te, mō ngā tau uh, 2017 ki te 2019, um, hai, hai tauira, koinei te pātai um, mō ngā aromatawai ā-roto. Nā reira, ko te pātai kei hea wēra? Pātai, pātai pai tērā. Uh, mēnā ka, ka titiro koutou ki runa te pae tukutuku o te Mana Tohu Mātauranga, he wāhana kai reira e kī ana ko nā matihiko. Nā, i roto i tērā wāhana e kī ana samples o he tauira noa wēnei hai āwhina i nā kura. Nā i tēnei wā taku mōhio kai reira te kaupae tuatahi e putu mai ana i tēnei wā. Pai? Nā reira, ko te, ko te tikanga, um, ko, mo, ko tāu i kī mai mō te katoa o ngā kaupae, mō te kaupae tuatahi anahe? I tēnei wā, ko te kaupae tuatahi anake i tēnei wā. Hoi anō, kai te titiro mātou i te tari uh, me te whakamātau i roto i te kaupae tuarua i roto i ngā tau kai te heke mai. I tēnei wā kua whakatauirahia ake te tau, uh, te kaupae tuatahi hai āwhina i ngā kura. Kia ora. Tēnā koe, Nēhi. Um, e, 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 i a koe tonu, ka mau tonu i a, kia mau tonu koe, uh, nēhi, anei rā te, te hei atu pātai. Um, arā, me pēhea mātou e mōhio ai mēnā kua whai mana wā mātou whakahokinga kōrero mō ngā whakamātautau ā-waho? Koinā te pātai. Mēnā tika ana taku rongo i te pātai, ā, kai reira tonu ā, tērā āhuatana ā, me ōna whakanekeneke e tāreka tonu koe ki te tono ki te tari, te pātai mō taua, mō aua whakautu, ā, ka mutu e tāreka tonu ā, ki te titiro ki te, te wāhana e kī ana, mene tika ana taku whakautu me te pātai. Taua wāhana e kī ana ko ngā reviews me ngā reconsiderations. Nā reira, me, uh, me aro atu ngā kaiako o ngā kura ki tērā, me mōhio i te tuatahi ki tērā wāhanga o te pae tukutuku rā i reira aua te tukanga me ki te whakamārama. Ai, tēnā koe. Kia ora. Ai, nā reira, ka, ka puta tētahi atu pātai māu nīhi. Oh, hot seat. Kai a koe te hot seat i tēnei wā. Um, nā reira, arā, ka puta mai, um, anei, i te chat rā. A nā reira, um, hei āhea mutu ai aua tauira mō te reo rangatira kaupae tuarua. Nā reira, hāngai atu ana ki tērā pātai o mua rā. Uh, mēnā e kōrero ana, mēnā e tika ana te pātai mō ngā mahi matihiko, uh, me kī kāre nō kia tau hai āhea ka tutuki, hoi anō uh, te titiro ai kia, kia tau ai ko te kaupae tuatahi, hai kō ake nei ka titiro ki te kaupae tuarua. Me kī, ko te mea kē, me tika mai te tuatahi, kātahi ka titiro ki nā, ki ērā atu o nā kaupae. Nā te mea he rerekē te kaupae tuatahi ki te kaupae tuarua. E, i roto i te kaupae tuarua, he mahi whakarono kai roto i tērā o ā tātou um, whakamātautau ā-waho. Nā reira, e titiro ana te tari ki wērā momo āhuatanga katoa, te whakarite. Kia ora, tēnā koe Nihi, ngā mihi. Āe, nā reira, um, tērā i, i tēnei wā paku nei, uh, koinei te tuku whakapāha atu uh, ki a koutou, uh, uh, e, i te, uh, ko te tikanga, kua, kua, uh, ko Jason Kora tētahi o, o tātou kaikōrero i te rangi nei, heoi anō, uh, koe he, he hui ohorere uh, ka puta i tēnei rangi tonu, nā reira he uaua uh, tana whai wāhi mai ki tēnei o wā tātou akoranga i tēnei rangi. Nā reira, ko tāna he tuku atu i ngā, ngā, ngā whakapāha ki a koutou. Uh, ko tētahi o ngā pātai ka puta, uh, mō Jason, mō tētahi nō te, te tāhuhu, uh, ko tēnei, arā, um, pātai pai tēnei, uh, ko tēhea o ngā pae tukutuku me torotoro mō ngā rauemi te marautanga o Aotearoa, ko tā te pae tukutuku, tukutuku o NZQA, TKI, kauwhata reo rānei. Nā reira, pātai pai tērā, nā reira, a, koinei he tētahi pātai kua āhua auau te puta, neha, i ngā kaiako. Nā reira, um, anā, ke, uh, kai hea. Whakaarohia ake ana kia share mai taku screen, hoi anō rā. Um, taihoa ake, kia whakaatu atu uh, kei hea ērā. Uh, aroha mai. Tika taku share atu i taku screen nei. Nā, kua tirohia ko te kauwhata reo, neha? Nē, ko te kauwhata reo tērā. Ko te pātai kei hea ngā rauemi, ērā rauemi i... i takia mai i ngā whāinga uh, o te uh, ngā whāinga o te marautanga o Aotearoa i roto i ngā wāhanga ako. Uh, e hari te mea he māma te, te kimi ake, te kite atu i ngā rauemi i tēnei o ngā pae tukutuku, kua mōhio hoki mātou ki tērā, tēnei kauwhata reo nei. Nā reira, pai ake pea, koinei te huarahi e whai, ata, e, e whai ana e au. Uh, arā, ka whakamahi i te whata whātoro. Hei te kite tonu koutou i tērā? I te whata whātoro, nē? Ai? Ana, rapua kauwhata reo, ko te NCEA, koinei ka puta, ko tēnei, ai? Ko te reo rangatira, konei he kōrero anō, ka pāwhiri, ka puta ko tēnei. Ana, oi. Aroha mai. Ka kimi atu i te, i te wāhanga nei. Tirohia. Ana, ka puta ko te ara tiatia, koinei te ingoa o te, uh, koinei, ko te ara tiatia, koinei te ingoa o te, o ngā kōrero hai āwhina atu i te kaiako ki te uh, ki te whakaako i te reo rangatira hei ngā taumata ono ki te waru, hei ārahi, hei ārahi, hei āwhina i te kaiako ki te whakaako i te reo rangatira hei ngā taumata uh, ono ki te waru o te marautanga, te reo Māori. Mena ka haere, ka kite atu i tēnei wāhanga, ne, ka pāwhiria te pātaka ngohe, Ana, ka puta ko tēnei. Ka haere whakararo nei. Ana, anei ngā, pā, ngā rauemi taumata kaupae tuatahi, ka pāwhiria ki konei, ana, ka, ka tō ake, ka tō ake tērā rauemi, ne, hei Word doc. Ka haere tonu, te mea aroha mai, me me. Kāri pai tērā te tere o tēnei ki a koutou. Ina ka tae atu ana ki te kaupae tuatoru, kaupae tuarua e pēnei ana ko te kaupae tuatoru kei konei, ana, āe, kua hē te āhua o ēnei, kāre au te mōhio he aha i pēnā ai, hoi anō, anei ngā ngohe kaupae tuatoru mō te reo rangatira, ā, ka pāwhiria konei. Nā reira, kauwhata reo, kei te, kau, kei te pae tukutuku o te kauwhata reo ngā ngohe katoa i waihangahia mai, i takia mai i ngā whāinga o ngā tēnā wāhanga ako o tēnā wāhanga ako mō te NCA. Nē? Hai aha te haere atu ki TKI ināianei, haere, haere tōtika mai ki te kauwhata reo. Mēnā he uaua te rapu mai i aua rauemi, nā, ka hoki anō ki te, ki te whārangi kāinga, whakamahia te whata whātoro. Nē? Anei NCA, konei, koina, koinei te, te huarahi māmā. Ki ahau nei, koinei te huarahi māmā kia kite ai i ērā rauemi. Nā reira, aroha mai i taku tutu haere i tēnei pae tukutuku, uh, hoi anō koinei pea te, koinei pea te, te mea māmā i tēnei wā kia whakaatu atu ki hea ēnei rauemi uh, noho ai me te kimi, tētahi huarahi ki te kimi i ērā ngohe. Uh. Nā reira, um, tēnā ka mutu taku pahupahu, ka tuku atu pea te wāhi ki tētahi o ngā, o ngā kaikōrero konei. Um, tēnā, um, ka hoki anō pea ki a koe, Nicole, tētahi kōrero ka puta, a koinei te pātai e kare, uh, kua panoni au i te ngohe nō TKI. He tāngata hei āwhina ki te whakamana i aku, whaka, i, i aku panonitanga? Kia ora rā, ai rawa atu. Um, e tika ana kia, kia panonitia ngā ngohe, kia hāngai rawa atu um, te aromatawai ki te kōwae ako e whakahaerehia ana e koe uh, ki tōu ake kura. Nā reira, ko ngā mea kei te kauwhata reo, uh, ka tahi tonu, uh, ka tirohia e tātou. He tauira noa hei whakaniko mā tēnā, mā tēnā o tātou. Kia hāngai ake ai ki wā tātou ake mahi i ngā kura, mātua rā ki ngā kaingākautanga o ā tātou ākonga. Ko tētahi, uh, te tuatahi, pai mehemea uh, he hoa ou i roto i ētahi atu kura, uh, e, kua whakaako kē i te rang, reo rangatira, kua whakahaere raini i ēnei aromatawai, ka pai te pātoru atu uh, ki, ki ētahi atu kei kura kē, um, kia tirohia au mahi au mahi whakaniko aromatawai, kia mātua mōhio ai kei te hāngai tonu o whakanikohanga rauemi aromatawai ki te paerewa paetae ake. Ana, mehemea mahi uaua ana tērā te whai tangata anō, ā, ki roto, e, ki waho i tō kura, ki roto raini i tō kura, ā, ko te tangata tuatahi hei kōrerotanga māu, ko te kaitakawaenga, ā, ki te tumuaki, ara, ko te principal's nominee. Kāore e kore he āwhina, ā, kei a ia he hononga raini kei a ia e whai tautoko ai koe i roto i ēnei mahi. Kia ora, tēnā koe Nicole. Um, i, i, i te mea uh, waimarie tātou, i te mea kei, kei te akomanga tonu koe, nā reira he, um, um, he, he kōrero āwhina tāu, ana ka mau i a koe tō pōtae, te pōtae o te kaiako. Nā reira he, he, he kupu āwhina, he kōrero āwhina uh, tāhau mā ngā kai, kaiako pēnei i a koe e, e, e whakaako ana i te reo Māori, ā, ka aromatawaihia ā, ngā mahi a ngā ākonga mō te reo rangatira. Nā reira, he, he ā, he kupu āwhina tāhau? Ai, ko taku kupu āwhina, me tuku i te aromatawai ki ngā ākonga i te wā e rite ana rātou ki te uh, noho ki te noho ōkawa i te aromatawai. Ko te mea me noho matua ko ā tātou kōwae ako, e kōrero kaiako ana ahau i tēnei wā. Nā reira, ko te matua ko te kōwae ako, ko ngā kaupapa kei roto i te kura. Ko ngā mea kaingākau ka whakahihiri i te, te ngākau o te ākonga ka tahi. Koira te aronga nui. Kātahi ka huri ai koe ki te rapu i ngā aromatawai e hāngai mārika ana ki ō kōwae ako. He pai rawa atu te taukopa mō te o te reo rangatira hei āta kōwhiri, anei ngā mea e tika ana, e hāngai pū ana ki taku kōwae ako. Kia kaua tātou e kōwhiri i ngā aromatawai ka waiho mā ērā ā tātou mahi whakaako e ārahi, tino kore nei, ehara tērā i te, i te ia i waihangatia ai ēnei. He rauemi ēnei hei āwhina i a koe ki te ine i āu mahi whakaako, i ngā mahi, uh, i ngā mahi i roto i te akomanga, i te wā e mātua rite ana ngā ākonga ki te noho i ērā. Nā reira, koira taku kupu whakamahiri ā-kaiako nei, I whakahāngaitia ngā aromatawai ki tāu i pai ai. Ana, e mōhio ana koutou ko wai ahau i āianei, mehemea e hiahia ana koutou kia āwhina au i a koutou ki te, um, kia mōhio pū ai kei te ara tika mō te whakaniko uh, ngohe, ai, whakapā mai. Ana, kāore e kore, He tangata anō hoki kei roto i tō kura, he tangata kua roa e whakaako ana pea i ngā aromatawai a NCEA, mōhio mārika ana ia ki, uh, ki ngā mea āmiki me, me kite i roto i te ngohe kia tino hāngai ki te paerewa paetae. Koia pea uh, hei tangata, uh, hei pou tautoko anō māu i roto i ēnei mahi. Ai. Kia ora, tēnā koe Nicole, nā reira uh, ka, ka, ka mau tonu koe e kare i te mea ka puta anō he pātai. Um, te āhua nei, e, mena Kei konei a Jace, a Jason Kora, tēnā ka tukuna tēnei pātai ki a ia. Hoi anō, uh, ka tukuna ki a koe i te mea ka mau tonu i a koe tō pōtae, uh, te pōtae o te kaiako. Nā reira, arā, anei, anei te kē te pātai. Um, Ā, he kōrero āwhina ā, wa koutou mō te waihanga ngohe aromatawai pāhekoheko, Integrated Assessment Task, e whakaaro, whakaaro ake ana mō ngā marau tikanga ā-iwi, te reo rangatira me te reo Māori. Nā, nā reira, koina te pātai e whakaarohia ake ana mēnā ā, i waihanga ngohe aromatawai koe, ā, he āhua pāhekoheko kōtuitui i ngā waihanga e, ā, i ētahi atu wāhanga ako, ā, nā reira i, i, he māmā tērā mahi, he uaua ngā considerations me kī. Ko, koinā noa. Yeah. Whakautu poto, mahi uaua ana tērā. Engari he tino rawe. Uh, e tino rawe nā te mea koira ngā mea e hāngai pū, mehemea koira te momo aromatoa e hāngai pū ana ki tō akomanga, ki te kōwae ako kei tō kura, ka pai. Engari he uaua nā runga i te āmiki, he nui te detail me uh, matua whakaatu e koe kua tutuki i a koe ngā paearu mō ērā paerewa paetae katoa i te ngohe kotahi. Nā runga i te mea ka tae ana ki te wā aromātairua, ka aromātairuatia takitahitia ērā paerewa paetae, nē? Tērā pea ka kore e karangahia ngā mea e toru, um, ka karangatia tētahi, nā, hei tauira, mehemea e kōrero ana mō te tikanga ā-iwi, te reo rangatira, ā, me te pāpāho, ana ka karangatia e mātou te mea reo rangatira. Ahakoa te rawe o te mahi, kei te aromātairua ahau i tō whakahaere i te aromatawai reo rangatira, nā reira ka mātua aro au ki ērā paearu. Me kite tonu te kaiaromātairua me ngā ākonga anō hoki, otirā, koe te kaiaromatawai, e whakatutukihia ana ngā paerewa, ngā paearu katoa mō tērā paearu, nā te mea he mana, he mana tō ia mea, ka tae ana ki te wā aromātairua. Ana, otirā te whakahaere aromatawai ki tā te taumata ā-motu, ā, me noho mana teitei tonu ia kaupapa takitahi. Nā reira, koia au e kī nei, mahi uaua ana tērā te waihanga ngohe mō ngā mea e toru nā runga i te āmiki, engari e taea ana, e taea ana, hoi anō tau he whakapau i ngā meneti i te wā ki te āta waihanga i te ngohe, ana, ki te āta whakaū e tutuki tonu ana i tō ngohe kotahi ngā paearu katoa mō ngā paerewa paetae e toru. Hoi anō, mahia te mahi, ko koutou ngā tuahangata, ka taea. Kia ora. Tēnā koe Nicole. Um, e hari i te mea koina te wā tuatahi kua puta tērā pātai. Uh, me, me te, i runga anō i te āhua o, um, o ngā nekenekehanga o te wā um, me, um, me ngā tau kei te heke, e roto tonu i te horopaki whānui o te Review of Achievement Standards, ana, ka whakawhāitihia, ka whakawhāitihia ngā kōpū, ngā, ngā māherehere kia whā anahe ngā paerewa mō ia kaupae ināianei, mō ia taumata. Nā reira, i roto tonu i tērā horopaki, tēnā ka toko ate te whakaaro kia tirohia ngā wāhanga ana ka pēhea te kōtuitui haere i ēnei roto i taku akomanga. Ana, tērā ka puta um, te whakaaro mō te āhua o te aromatawai. Nā reira, tēnā rawa atu koe i tērā whakautu, Nicole, he rawe tērā. I te mea te āhua nei, koinei te āhua pea o ngā aromatawai kei te haere, kei te whakaarohia, me whakaaro e tātou ki te āhua o te aromatawai. hei ngā tau kei te heke i roto, hei ngā marama kei te heke, i roto tonu i te horopaki whānui o te Review of Achievement Standards, kia whakawhāitihia ngā paerewa. Nā reira, āe, āe, me, me āta whakaaro. Mm. He tino rawe hoki ngā tūtohi kohi taunaki um, hei āwhina i te kaiako ki te waihanga ngohe nā te mea uh, i roto i ērā mārakerake ana te kitea anei ngā paearu mō te paetae kaiaka kairangi tērā kaupapa, tērā kaupapa. Nā reira, he, kāore e kore he āwhina nui kei roto i tā tātou whakamahi i ērā uh, rauemi kura uh, mō ā tātou mahi roto i te akomanga. Kia ora, tēnā koe Nicole. Um, ka rawe tēnei whakawhitiwhiti, uh, tēnā uh, kua puta he pātai māu te āhua nei mate haere, tēnei, te, tēnei pātai nei. Uh, kua whakatau kētia tō mātou mahere aromatawai, aromātairua, engari kāore he akonga mō tētahi o ngā paerewa. Uh, me pēhea taku panoni i taku mahere aromatawai? You're still muted. You're still muted. Um, ko te mahi mā ngā kaiako he, he whakamōhio atu ki ngā, ki ngā principal nominees. Mā ngā principal nominees e whakamōhio mai ki a mātou, ngā school relationship managers, and e taea ana e mātou uh, te whakarerekē i ngā uh, paerewa kua oti kē te whiriwhiri. Ah, so koira te, te whakautu poto. I māmā noho. Yeah, kia ora. Kotahi atu. Mutu i kona. Ka pai. Nā reira, anei anō tētahi, i te mea hāngai ana ki te mahi pea o te PN, uh, kāore tō mātou PN i te hiahia, o i te kura, te PN, rānei, kia aro mā, mātairua a wā mātou mahi aromatawai i tēnei tau. 22, 20,000. Engari, kua tukuna kētia ki NZQA? Me pēhea e whakahoki mai i ērā mahi aromatawai? He aha rā te tukuna kia whakahoki mai? Koina. Mm. Um, he, he, he uaua uh, ki te whakahoki atu uh, ki ngā kura me he mea kei ngā ringa o ngā kaiaromātairua. ā, mehemea kua oti te whai i tērā huarahi, ā, engari arā anō um, taku kupu ki a tātou, kaiako mā, kōrerotia tō principal nominee, ā, e, koe, kei a, kei a, pēnei nei i a māua ko Nikau, kaha tā māua kōrerorero, mehemea uh, he pātai, he āwangawanga, whakahōhā noa iho rānei māua i a māua mō te koretake noa iho nei. Uh, engari, koira, koira kē te pūnaha o te huarahi hei whai. Um, e, e, nā, i te wā ka whakamōhio atu ki te PN, ana, mā te PN ki au, uh, ko au te mea ka haere ki te kimi kei whea aua, aua mahi e noho ana. Mehemea uh, kāore anō kia tae ki te uh, kaiaro mātairua, ko au te mea e whiriwhiri o kei hea, kei whea rānei a ngērā. Mehemea kāore i reira, o ka taea pea te, te aukati, engari me whakamōhio mai, koira pea te, um, te mea nui. Ki te kore hoki uh, mātou e mōhio, well, kāre e taea te paku aha. Ai. Kia ora. Ah. Mm. Yeah, kia ora. He, he whakautu hoki tāku nā te mea ko au te pīn ki taku kura. Um, ka taea tonutia e ngā kaiako ngā pūrongo te pānui mā te whārangi ipurangi mehemea kei, kei a koe te āheinga. Nā reira, um, kei, kua tuku au i tērā āheinga ki ngā kaiako ki aku hoa mahi ki te kura nei, ā, ka tae ana ngā pūrongo, ka whakamōhiotia tuatahitia ahau. Engari mehemea ngā kaiako ka whakauru noa ki te whārangi ipurangi ki te wāhi external moderation, ka pei ai te paerewa, ka pei ka tahi, ka peipei te pātene view report kei kona. Ehara i te mea me tatari koe ki te uh, kaitakawaenga ki te tumuaki rānō. Kei kona, mehemea, engari ko, me titiro e koe mehemea kua tukuna taua āheinga ki a koe. Ko te manako ia, āe. Ah. Mehemea kei te kōrero mō au, mō ngā pūrongo, māmā noa iho tērā, engari mō ngā kōpaki mahi, mehemea e tuku, tukuna mai ana um, ki NZQA, oh, he, he huarahi anō tērā. Ā. Ā. Kia ora, tina rawa atu kōrua. Uh, tina kua, kua tata pau te wā ki a tātou, ākuni kei te, kei te puta anō a Te Aorangi me te kī, okay, kua, kua, ka poroa te kaki ināianei. Uh, nā reira, hei whakakapi ake i tā tātou whakawhitiwhiti kōrero, a tēnā ka tukuna atu te wāhi ki tēnā, ki tēnā o koutou, uh, he, he kupu whakamutunga, uh, he kupu um, akiaki, uh, he kupu um, hāpai atu anō mā wā tātou akonga, uh, mā wā tātou uh, kaiwhakarongo. Tēnā ka tukuna atu te wāhi uh, ki a koe, Nicole. A kāti, kāore ārikarika ki, a, ngā mihi ki a koutou i hono mai tēnei ahiahi taite. Mōhio anō he nui te mahi kei runga uh, i, i ō koutou pokowhiwhi i tēnei wā, ka mutu 12 ngā wiki o tēnei wāhanga, nā reira, āe, ka nui te mihi ki a koutou. Hoi anō tāku uh, uh, kupu whakamutunga ki a koutou, tirohia ngā rauemi uh, kei te pae tukutuku a NZQA, kei te whārangi subject Te Reo Rangatira, kāore ārikarika ngā rauemi hei āwhina i a koutou mō a koutou mahi whakahaere aromatawai. Tēnā koutou katoa. Kia ora, tēnā koe Nicole. Mate haere. Uh, he aha pea. Uh, kia mōhio noho pea tātou, uh, kāore i rerekē te mana o te tohu e whāia ana e, e, e ngā tātou tamariki, e, e ngō tātou kura i tēnei tau, he rite tonu, a, ko te huarahi whakatutuki i, i tērā tohu, ko paku rerekē. Um, he, um, heoi anō, he nui, he nui tonu te āwhina uh, kei konei, ā, me totoro mai, ā, mā, mā te PN rānei, ai, ā, totoro mai, e pai ai tā mātou, ā, ko ngā SHRMs, ngā School Relationship Managers, te awhi haere i a koutou. Ā, i roto i ngā wiki e tū mai nei, ā, e whakapau kaha ana tētehi rōpū o mātou, ā, ki te whakahaere anō i ngētehi ā, mahi akoako ā, mā ngā kaiako Māori i roto i ngō tātou kura Māori. Ā, nō reira, āe, taihoa ake ka, ka tukuna atu ngērā pānui ki a koutou. Ngā manaakitanga. Kia ora, tēnā koe. Tēnā koe mate haere nēhi, kupu whakamutunga wāu. Ehara, e tautoko ana i ngā kōrero a Nicole kia koutou ngā kaiako i roto o koutou kura me ngā āhuatanga o ngā mahi kaiako kai runga i a koutou i tēnei wā. Ka mutu ki wērā o koutou ka tae anō ko koutou tamariki kua hokihoki haere ki te kura um, i runga te āhuatanga o te, te noho herehere, uh, te noho whānau rānei. Um, Ko tāku noa iho kia kaha koutou, kia kaha koutou ngā kaiako me te tautoko i a Mate Haere, o ana kōrero. Kai konei mātou hai tautoko, hai āwhina, engari tūtahi ake whakapā atu ki a Mate Haere. Uh, te, te, te kōrero, taku kōrero whakamutunga, he kai, kai ō koutou ringaringa. Tēnā koutou katoa. Tēnā koe Nēhi. Rona, kōrero hai tāpiri ake. Uh, hei tāpiri atu ki ngā kōrero mō te kauwhata reo, tērā pae tukutuku. Uh, e rua nā pae tukutuku uh, ko te mea uh, NZQA, Kei runa ana e hono atu ki TKI mō nā nohe i kora. Um, ko te pai o te kauwhata reo ka hono atu ki NZQA, ki tērā pae tukutuku. Nō reira, e, hei whakautu i tērā pātai, uh, ko te pae tukutuku pai mō nā paerewa me nā nohe kauwhata reo. Uh, ko nā, nā te mea i hono atu ki te pae tukutuku o NZQA. Ko te pae o NZQA kei kora ētahi rauemi ai āwhina i a koutou nā tauaro mai kōrero whakamahuki me nā tūtohi. Uh, kei te tiro atu au, tētahi atu pātai, kei te tiro atu au ki te pātai waihana nohe aromatawai pāhekoheko. Koinei tētahi āhuatana kei te whāia e mātou te kāhui, te kāhui te marautano o Aotearoa. Um, o Aotearoa, taihoa, kua haramai tētahi. Um, enari, Kare au te tino mārama, he kōrero āwhina, he tukana, he rōpū hei āwhina i a koe ki te waihana i ēnei nohe. E ai, ai, he tika tā Nīkao, he uaua ki te waihana i ēnei tūmomo nohe. Engari, me whai rōpū hoki, he tānata whai pūkena e mahi ana i ērā um, kaupapa e toru, ki reira wānana ai, ā, koinei tētahi mahi kei te whāia e te kāhui, ā, tērā pea me whakapā mai. Engari atu i tēnā, ā, he mihi anō tēnei ki a koutou. Ā, koina. Tēnā koe Rona, āe, ka pai, ka pai ēnā kōrero. Um, a kāti rā, ā, i mua i, i te, i tā Te Aorangi ā, kupu whakamutunga, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, ā, koutou ko ngā kaiako, ā, he, e, e hono mai, oti anō o tātou kaikōrero i te rangi nei, Ā, āe, nō mātou tonu te whiwhi. Ā, tēnā tātou katoa, kai a koe, a Te Aorangi. Kia ora Whaawhina. Tēnā koutou katoa o te paewhiri e whāngai nei i a tātou kaiako, e hiakai nei ki ēnei mōhiotanga, ēnei mātauranga, koutou e whakahaere, e kōkiri, e poipoi hoki nei i tēnei ao mātauranga nō roto o Aotearoa. Nei rā te mihi. Uh, kaiako mā, uh, ko te manako ia i roto i tēnei o ngā paewhiri kōrero, uh, i kite koe, uh, ka kite koe e, i ētahi hua uh, ka puta, uh, kua puta. Uh, kua tukua e mātou o Ako Panuku tētahi īmēra e toro atu ki ō whakaaro uh, me ngā whakahokinga kōrero, uh, ngā huritao mō tēnei o ngā hui. Uh, ka noho nei mātou ki tēnei hononga uh, mō ngā meneti e rua e toru pea whai muri i te kapinga o te hui uh, ki te whakautu i ngā pātai. Uh, nō reira, mena kei a koe ētahi, uh, tukua mai uh, e kare mā. Uh, nō reira, o tēnei wā uh, ka unuhia ā tātou kōrero, uh, ka whakairia ki ngā pātū o tō tātou whare ako ā-ipurangi, noho ora mai. Tēnā koutou katoa.